Il est fou. Et là le couche. On dirait un singe. On dirait. C'est un singe, c'est pas un chien. Couche-toi toi. Faune, viens ici. Allez, Non, et allez, je t'appelle Faune toi? Non. Faune. C'est bon. Il s'est tremblé tout quoi. Ouais, mais tant pis pour lui, hein. Quand il va le voir, Il va se calmer. Ah, oui. Faut dire non. Éole, non, Éole.